Дуккха нах хуьлу-кх Деле доьху ша, доӀа до ша, амма шен доӀанна Дала жоп ца ло-кх бохуш. ХӀунда ца ло те Дала вай доӀанна жоп? ХӀун бахьана ду те Дала вай доӀанна жоп ца далар? Адхьам кӀант ИбрахӀим, Дала къинхетам бойла цунах, цхьана дийнахь Басратехь базархула тӀехволуш, наха тӀегулбелла, элира-кх цуьнга: «يا أبا إسحاق, хӀай Абу Исхьакъ, إن الله تعالى يقول في كتابه: ادعوني أستجب لكم». Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь аьлла-кх: «ДегӀийша шега, ша жоп лур ду шуна», аьлла. «ونحن ندعوه منذ دهر فلا يستجيب لنا». Тхо Деле доьхуш долу дукха хан ю-кх, Дала шайн доӀанна жоп луш дац-кх аьлла. ИбрахӀима цаьрга элира: «يا أهل البصرة، ماتت قلوبكم في عشرة أشياء». ХӀай Басратан ахӀл, 10 хӀумангахь дегнаш делла-кх шу. 10 хӀумангахь дегнаш делла шу аьлла. Эцу 10 хӀуманах хьалхарниг: «عرفتم الله ولم تؤدوا حقه». И Дела вевзина шуна, амма цу Делан хьакъ дӀа ца делла аша. ШолгӀаниг: «قرأتم كتاب الله ولم تعملوا به». И Делан жайна Къуръан дешна аша, амма цуьнца Ӏамал ца йина-кх аша. КхоалгӀаниг: «ادعيتم حب رسول الله صلى الله عليه وسلم وتركتم سنته». И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веза бохуш кхайкхарш до аша, амма цуьнан суннатана тӀаьхьа ца даьзна шу. Цуьнан суннат тесдитина аша. ДоьалгӀаниг: «ادعيتم عداوة الشيطان ووافقتموه». И шайтӀа шайн мостагӀа ду бохуш кхайкхарш до аша, амма цу шайтӀанна там берг леладо аша. ПхоьалгӀаниг: «قلتم نحب الجنة ولم تعملوا لها». Ялсамани еза тхуна бохуш кхайкхарш до-кх аша, ялсамани еза тхуна бохуш дуьйцу аша, амма цу ялсамане даха Ӏамалш ца йина аша. ЯлхалгӀаниг: «قلتم نخاف النار ورهنتم أنفسكم بها». ЖоьжагӀатах кхоьру тхо бохуш дуьйцу аша, амма шайн догӀмаш цу жоьжагӀатан кара дӀаделла аша Ӏеса хиларца. ВорхӀалгӀаниг: «قلتم إن الموت حق ولم تستعدوا له». Даларш бакъ ду бохуш дуьйцу аша, амма цу даларан кечам ца бина аша. БархӀалгӀаниг: «اشتغلتم بعيوب إخوانكم ونبذتم عيوبكم». Шайн вежарийн сакхташ дуьйцуш мукъаза хилла шу, амма шайн сакхташ тесдитина аша, церан тергам ца беш. ИссалгӀаниг: «أكلتم نعمة ربكم ولم تشكروها». И Делан ниӀматаш диъна-кх аша, амма цу Делан ниӀматашна хастам ца бина аша. ИтталгӀаниг: «دفنتم موتاكم ولم تعتبروا بهم». Шайн белла нах дӀабоьхкина аша, уьш дӀабухкучу хенахь церах хьехам ца хилла-кх шуна. Иштта хӀара 10 хӀума охьадагардира царна Адхьам кӀант ИбрахӀима, церан доӀанна жоп ца далар бахьанаш ду аьлла.